Эр кижи салыр боор хевирлиг чүве черле. Бедик черинге хоржок. Чавыс чүве болза ажырбас. Чүвелерге хүрээ, субурганнарының ол чавыс чүведе турар ыдыктыг субурганнар чанынга. Мээң бодалым болза ол-дур ол. Ам бедик черге болза херээжен кижи саң салып болбас. Чүгле эр улус турар болза эки. Саң салырга ам чүгле эр улустар киржир-ле болгай. Ам ол черниң ээзинден хамааржыр болгаш ындыг бооп турар-дыр. Болур, чүгле адакы черге деп билир мен. Оон колдуу бедик черлерге болза ам эр улустар салыр деп билир мен. Саң салырда харын ам эр кижи, эр улустар баарлажы дээр. Скорее всего, да, могут. Разницы нету. Ну, саң обычно ставят, ну, мужчины в основном. Ну, это вне дома. А женщина может дома возле печи, не отходя от своего костра, очага. Бабушек, дедушек вот это всё равно досталось, услышали это. Думаю, это очень нужно, потому что женщина — это хранитель очага.